Рамадан у Беларусі гучыць як аксюмаран, як гарачы снег ці халоднае вогнішча. А насамрэч яго ў нашай краіне святкуе каля 20 тысячаў чалавек. Менавіта столькі мусульманаў пражывае ў Беларусі па апошніх дадзеных. У гэты месяц яны не ядуць і не п'юць ад узыходу да заходу сонца. Менавіта ў рамадан мы вырашылі наведаць беларускіх мусульманаў. Нашыя першыя героі, Аруч Мусаеў і Саіда, жывуць на Валожыншчыне, ў вёсцы Кашчэлічы. Яны адзіныя мусульмане на многія кіламетры. А Аруч дык і ўвогуле адзіны ў Беларусі прадстаўнік народа цахуры. Мікалай здзівіў мяне сваім тэзісам, што ў Беларусі павінны жыць беларусы і замежнікам тут не месца. Як і беларусам не варта з'язджаць, нават калі тут будзе вайна. Я дапусціла, што калі б мы мірна ставіліся да людзей іншых культураў, то і войнаў бы не было. Добру не привезет. Чаму? Ну, вот глядите, приезжают сюда. Сколько у нас уже по деревням живут эти, ну, эти, высаживают огурцы, помидоры, да. Наши у них у рабстве. А каго вы маеце на ўвазе? Хто вырошчвае? Ну, кто выращивает? Откуда вы не знаете? Наезжали, выращивают. Ну, я не разумею, беларусы таксама вырошчваюць. Ці каго вы маеце на ўвазе? Черных я называю. І што, так беларусы, напэўна, у іх працуюць, таму што яны плацяць. Потому что ў калгасе не плацяць. А почему не платят у колхазе? Ну. Почему то какой-то должен приехать на нашей земле, высаживать и наш народ порабощать? Типа, Так ён не парабашчае, ён грошы дае, плаціць за працу. Хаця дасціпна патлумачыць, чаму яму не падабаюцца мусульмане, Мікалай так і не змог. Дык а чым вам яны не падабаюцца? Яны ж вам нічога дрэннага не зрабілі. Ну, ничего. Ничего, конечно. Вот. Не знаю. Свайму чарговаму спадарожніку Рамуальду я расказала пра свой першы на сёння аўтаспын і пра нелюбоў кіроўцы Мікалая да мусульманаў, чаму Рамуальд паспрабаваў знайсці тлумачэнне. Может, у него такое воспитание, не знаю. Я же говорю, может, его когда-то кто-то обидел в армии где-нибудь, может, прищемили ему что-нибудь там мусульмане. А так, ну, это бред, конечно. Кого-то не любить за то, что он другой веры, другого цвета. Ну. Все мы розные. Это вельмі прыемна. Во гаспадары працуюць на сваім падворку, якраз застала іх за гэтай справай. Добры дзень. Добрый. Гэта як у вас сілаў хапае на такое вялікае поле ды ў рамадан? Ну, Бог помогает. Ну а ўвогуле, адкуль вы прыехалі ў Беларусь? Хто такія цахуры? У нас в Дагестане около 40 национальностей. Моя одна из самых маленьких. Вот. Вот. Из цахурцев в Беларуси я как бы единственный, больше никого нет. Ну вось вы, атрымліваецца, з савецкіх часоў жывяце ў Беларусі. Да, я приехал, это было еще Советский Союз был. Вот, приехал, конечно, первые впечатления были такие очень, как бы такие грустные, так скажем. То есть, ну, я так простой человек, значит, деревни выходец. Вот, с такими розовыми мечтами, вроде образования, там уже последний курс института с техникумовским, с красным дипломом. Пошел тут на работу устраиваться, в одну контору, в другую, там, да, сюда. Не, нигде нет. Устроился, только взяли там вот это вот в Лидском районе Белецкое сельпо, грузчиком. Они, видя мои документы, решили, что я не пойду. Но у меня выхода не было, у меня ребенок был маленький на руках, там 9 месяцев где-то. А як вам тлумачылі, чаму вас не бралі? А никто, ничего такого не было, что просто нет у нас работы. Вот. Ну, нету. То есть я же тогда еще не понимал этих всех хитростей жизни, там, что там надо как-то там, знакомство, все. Ну, у меня было по-простому, я так считал, что ну, есть образование, есть голова, значит, ты должен быть востребован. Женечка, паспелі ўжо, глядзі. Пачастуйцеся першай. Дзякую. Першыя вітамінкі. Ага. У гэтым року яна пазней, чым заўсёды. Вы, Саіда, тут жывяце ўсё жыццё, так? У вас, напэўна, не было такога шоку, што як тут ставяцца да мусульманаў, не? Не. Я паходжу з беларускіх татараў. Мы тут ужо жывем на гэтых землях больш за 600 гадоў. Ну, спачатку гэта была шляхта, гэта былі вайскоўцы, своеасаблівы спецназ у літоўскіх князёў. А потым у пэўным часе нейкі з каталіцкіх епіскапаў забараніў татарам трымаць прыгонных хрысціян. Ну, багацейшыя паехалі ў сталіцу, да двару, а бедныя засталіся сам на сам са сваёй зямлёю. Ну, і мусіць, спадабалася гэта праца татарам. З тых пор і пайшла гісторыя татарскіх гародаў. Калісьці нават. І вам таксама падабаецца? Так, нам гэта праца падабаецца. Как-то уже город был надоел, хотелось на землю. Вот проехали с женой, посмотрели. Вот случайно попали в этот дом. Я посмотрел, как-то я в горах жил, как мини-родина, короче, такой вот, такое свое. Наш трактор, наш главный помощник, скажем, по нашему хозяйству. У нас где-то всего около 3 гектаров земли получается. Ну, основная работа, конечно, на нем. Аруч, вы ўвогуле тут пражыўшы 28 гадоў у Беларусі, ці можаце сказаць, што беларусы такі талерантны народ, як пра іх кажуць? Ну, я не знаю, что говорят, я со своей точки зрения могу сказать. Но ситуации разные бывают. Был такой случай, я еще в Березовке жил, тогда было время челночников, я не знаю, застали вы это время или нет, когда все там, и начальники средневеки, все катались там на Польшу, возили что-то. Вот был случай, едем в Березовку, автобус заказали прямо с Березовки, нас 40 человек, все березовские. У всех хрусталь, все с баулами. На границе меня одного сняли с этими торбами, отправили назад. Весь автобус уехал. То есть это было очень неприятно. Как бы так вот, есть такие ситуации. А вообще, Белоруссию я люблю. Белоруссия мне нравится, и народ нравится. То есть есть, конечно, какие-то случаи, несмотря на это, но достаточно толерантный, достаточно культурный. Іўе здаўна лічыцца беларускай мекай. Там пражывае найбольшая суполка татараў, яшчэ з часоў, калі гэтыя землі ім выдзеліў Вітаўт. Аднак сёння мясцовасць прыцягвае і мусульманаў іншых этнасаў. Каб пазнаёміцца з некаторымі з іх, а таксама пабываць у рамадан на пятнічным намазе ў мячэці, адправімся ў Іўе. Гэта адзіная мячэць у Беларусі, якая не спыняла сваёй працы нават у вайну. І сёння тут працягваюцца малітвы. Мне дазволена заходзіць толькі ў жаночую частку, аператару ў мужчынскую, таму нам давядзецца раздзяліцца. وإن ربك لأعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبات في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. Сённяшнія татары гавораць у асноўным па-беларуску і па-руску. Што казаць, ужо ў 17 стагоддзі спецыяльныя кнігі з тэкстамі, якія тлумачаць Каран, кітабы, мясцовыя татары пісалі па-беларуску арабскай вяззю. І хоць сваю мову яны страцілі, рэлігію захавалі і, дзякуючы ёй, ідэнтычнасць. Пад Іўем у вёсцы Старчаняты я дамовілася сустрэцца з Юлдашам Хасанавым, які прыехаў сюды з Таджикістану. день, добрый день, прошу, прошу. Гэта вы спецыяльна так дзеля мяне прыбраліся ці заўсёды ходзіце ў народным Ну, строі? я завсюду хожу, потому что это мой стиль, и это, как я был мусульманин, как бы я люблю свою веру, не рассуждая других, но как бы это еще плюс, это мой маркетинг еще. Маркетинг, когда у рынка стою, где у выставках стою своим изделием с древа, ну, когда народ проходит, видит меня в таком форме, и у них как бы удивление появляется, и подходит, и смотрит то, что я вырабляю. Ну и слава Аллаху, конечно, и слава Богу. Ой, прошу прощения. Так то, что увидеть, то, что есть, а уже то, что нету, там нету уже, уважаемые. Если хочешь, я могу подъехать, быстро переговорим, просто нарисуем мы эскиз и приготовлю, любой другой раз можете забрать. Хорошо, добро, давайте подъезжайте. Сейчас буду, через 3 минуты буду. Хорошо, всего доброго. Клиент позвонил. Ну, а что будем делать? Ну, я могу с вами проехать, калі можно. Именно вы что хотите. Вот так. И потом тоже вот так, как будто друг другу. Но вот здесь светильники тоже, вот именно вот тоже точно такая вот будет. Вот с края вот так вот можно сделать. Знаете, это вот эта вся моя работа, сказать честно, я сам не знал, что это умею. Ну, было такое время, что я остался вообще без работы. Ну, раньше в колхозе работал, потом тут на фирме работал. После, ну, когда кризис начинался, а потом поехал в Россию, там хотел заработать, ничего не получилось. Ну, потом однажды я заехал в Минск на рынок, там человек продавал вот такие разделочные досочки. Вот. И довольно у него купляли. Я и задумался об этом. А почему мне не смогу? Неужели я не смогу это робить? Ну же человек робит, попробую. Ну вот с этого и начался у меня. Отчуждение я не узнал. Вообще здесь со мной относиться очень с уважением относятся, как младшие, так и взрослые. Ну няўжо вы ні разу не адчулі тут гэтага негатыўнага стаўлення, бо цяпер у Еўропе такая шуміха, там уже не дазваляюць эмігрантам так заязджаць, як гэта было раней. Ну, иногда бывало, но когда я это понимаю, ощущаю это, ну, я улыбаюсь, а потом через некоторое время поговорим, поговорим, поговорим. Все, для него я потом понял, что я не такой человек, как он думает. Потом руку пожимаю, становимся друзьями. Ну что, теперь сейчас солнце седает, скоро уже ифтар. Это целый день мы голодны были. Ну, и вас запрашаем, конечно, на ифтар. Вы посмотрите, почуете, что такое. الله أكبر الله أكبر حي على الصلاة. Скажем бисмилля, альхамдулилля, хвала Аллаху Господу миров. О Господь мой, благодарю Тебя, что Ты дал возможность, что мне сегодня удержать пост. И говорим бисмилля, и кушаем его. Разговелись, все, альхамдулилля, чуть-чуть. Это перед едой, от первого время молитвы, нам сейчас надо помолиться. Потом сядем, уже дальше будем смело уже пировать. Аллаху Акбар. Дзеці Юлдаша і Розы ўжо даўно выраслі і раз'ехаліся. Таму ў гаспадароў сёння ў хаце шмат вольнага месца, і яны гасцінна запрасілі мяне пераначаваць. Сёння мы сустрэнемся з мастаком Сяргеем Бандарэнкам, які ў свой час кінуў дзяржаўную працу, пераехаў на вёску, апанаваў гліну, дрэва і метал і стаў зарабляць сваёй творчасцю на хлеб. Трымаем шлях у вёску Чухны на Смаргоншчыне. Аляксей, Кацярына і Паліна прыехалі ў Беларусь з Расеі ў адпачынак. У Аляксея адсюль бацькі, і ён з задавальненнем пры кожнай магчымасці наведвае сваю малую радзіму. Разгаварыўшыся пра тэму сённяшняй перадачы, Аляксей парадаваўся за беларусаў, што ў нас ёсць магчымасць пераняць штосьці добрае ад людзей іншых культураў, якія прыязджаюць сюды жыць. Я вот к этому спокойно отношусь, даже наоборот, с удовольствием, что люди куда-то приезжают жить, меняются вот этим, ну, и как это, своими знаниями. Вот раньше не было такого, чтобы народ ставил большие теплицы, выращивали огурцы, помидоры. Сейчас это вовсю пошло, то есть огородами занялись больше. Народ приезжает, дома покупают, обживаются, женятся, детей рожают. Это же хорошо, это прекрасно. День добрый. Добры дзень. Заходзьце. Дзякуй. Праходзьце. Спадар Сяргей, вам мала сапраўднага крэўскага замка, які стаіць тут побач, дык вы яшчэ свой вырашылі пабудаваць. Ну, сапраўдны замак калі яшчэ адрамантуюць? Дык вы, можа, спадзеяцеся турыстаў перахапіць, якія прыязджаюць у крэўскі замак, каб яны прыязджалі на ваш падворак? Не, я так думаю, что это у нас общее дело приучить людей, показать историю нашего края. Лет 20 назад я работал художником-оформителем на тракторном заводе. Потом, почувствовав силы свои, возил картины в Вильнюс. Когда уже посмотрел, что, допустим, зарплата 150 рублей, а картину можно было продать 250-300 рублей, а некоторые и больше. И с того времени занимаюсь самостоятельно, выкарабкиваюсь в этой жизни. Пока не завершена здесь галерея такая. Здесь у нас все и металл, и дерево, и керамика, и мои работы, и жены, и двух дочек. Як гэта было для вас усё жыццё? Проста рамяство, якім вы можаце зарабляць, альбо ўсё ж такі штосьці большае, як мастацтва? А это, наверное, неотделимые вещи. Потому что если я сделаю что-то ремесло и плохо, которое никому не... Ну, человек же, когда смотрит на твою работу, он ощущает, это хорошо или плохо. Просто ремесло, оно сразу видно и тяжело продать. Многія мастакі кажуць, што яны не могуць не ствараць, што гэта само неяк прыходзіць. Вы б маглі не ствараць свае працы? Да нет. Я уже просто занимаюсь 30 лет этим. Я просто не представляю себя в другой сфере. Мне как-то сказать, куда-то идти, на завод работать. Я ощущаю так по себе, что я свободный человек. Если, допустим, на заводе тебе пресловутые $500, а я заработаю 300, я все равно выберу 300, а может даже 200. Потому что я свободен. Я вось гляджу, што значная частка, даволі вялікая вашых прац гэта дрэва. Чым яно вас так захапіла? А когда берешь, скажем так, давайте вот так вот, вскрываешь волокна, и оно проявляется. В металле этого не будет, нету тайны такой. Особенно если в корейской березе посмотреть, то там вообще текстура. Она до самого последнего момента не открывается. До того момента, когда уже начинаешь пропитывать льняным маслом и воском. И вот этот такой драйв появляется, доделать дело до конца, посмотреть, как оно будет выглядеть. Дзякуй вам, спадар Сяргей. Жадаю, каб крэўскі замак у вашым двары вы нарэшце скончылі, каб сюды прыязджала больш турыстаў, каб ваша галерэя папаўнялася працамі. А з вамі я чакаю сустрэчы ў наступным выданні «Аўтаспынам па Беларусі».